General Muhoozi Kainerugaba arikurabira omuri Chairman w'emicwe Michael Mawanda oshomire obutumwa bw'omuri Rukungiri ashabire abantu okutwara eky'okushomesa abaana nka kikuru kandi omukoro ogu gubaire gutebeekanisiibwe Ambrose Kubuka owa MK Movement. Yaagira ngu mbashabe abantu mwena abari aha ngu mushomese abaana baanyu. Ngu tihariho obwiga obu orikwija kubaasa kurekyera omwana waawe oburikukira okushoma. Arikugambira abantu ba Bwambara omuri Rukungiri, agizire ngu hariho eshuura nsya erikwija 2026. Mwaba mwatureebera aha karuuru 2026 mutuhagire tureeteho tugumizemu turikukwatirira ebirungi bi nrm ekozire kandi tuhindure n'obwebembezi omu busingye. Obwahati engiri ya MK Movement neyeyongyera kujanjaara ahi ebiro bikye Purofesa Dickens Elijah Mushemeza agambiire abantu ngu baakiire Muhoozi Kainerugaba ahabw'okuba n'ekirabo kuruga owa Ruhanga ahabw'oburungi bwa Uganda. Yebare munonga kuba naitwe. Ningira omu nsi erikwera okandeeterayo akasente. Omuramwa gwa Genero Muhoozi Kainerugaba okureeba ngu emiti emito yayehikire aha kiihuro ky'eihanga kandi bateireho n'okurwanisa enguzi. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abduratif.